Ekkabar baáz sára de héndilla Bogaddel buli hoódde innán e fara híinottún héndilla military council e 200 foijjonto Rohingya ókkol dóri loi giyé de héndilla kessú hóbor loi enar. Ar ekkabar mazé Bumi fara buli hoó ekka asé, innánor mazé héndilla 500 foijjonto military ókkol gólai Rohingyare zulum goijjé de héndilla kessú hóbor loi. Busidongor mazé 4 lombor ekka zenna asé, innánor mazé 400, 750 gór ókkolore furai diba lagé de Mog bagir torfóttun. Ar Mondur uttorot de Mondur town or mazé ze Rohingya ókkol asé, inore mane ki héndilla dhomki der, mane ki zin Rohingyar háte dui ze party ókkol asé, tarare zodi ossó zodi nizor góror mazé asé, enne farama goille, hoddé óile dóri dibolla buli hoine Mog bagir torfóttun elan goijjé, héndilla kessú hóbor loi házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morodor bái, mugu bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2024, 12 maicor aijja óilde 21 tarik. Morodor bái, MBTV cúru óite háir fúinno fúinno, beggúnolla dorkar, BDV ibá, BDV ibá, zodi faro de share goriba. Morodor bái, ki hoité sail hás gorí na, ekkabar ze ekkán baáz sára de héndilla Bogaddel buli hoinar e diyan fara asé. E baáz sára de Bogaddelor mazé héndilla Rohingya ókkolore, 200 foijjonto Rohingya ókkolore héndilla military council or torfóttun dóri loi zai na military mazé training diyanar héndilla Arkanore azad gora foribo, tuáñrattú añárar ducmon zin asé, inore fura fela foribo, añárar ducmonor loi na añárattú mukabela goribo, ar ze ekkán Arkan hoó de na, tuáñrar zaga, tuáñrar zagattú tuáñra añárar fúañti sáñt diya na, tuáñra, tuáñrar zaga tuáñrattú kobza gori luwa foribo buli hoine héndilla military torfóttun héndilla manúic ókkol dóri ana loi giyé de héndilla e hóbor fa zar. Morodor bái, aró sáñte sáñte ze ekkán héndilla Bogaddel buli hoó, Bogaddelor ze ekkán Doriyasor buli hoó, Doriyasoror sairó háttun honó ekkán zaga háli no raké de, mane ki bung no bogara de. Héçe zodi honó insán giyé óile insán furi ana mori zaiboi, yáto honó zodi manúic giyé óile manúic mori zaiboi de. Héndilla system gorí ana military council ottú ki óiye de, bung ókkol bogara de, héndilla doriyar line loi anar. Ar héndilla ze ekkán honó haban, ekkabar mazé aró baáz sára hoó de héndilla mazé héndilla beci ódor biyot bung ókkol bogara enar. Mane ki military torfóttu special óri héndilla honó haban airport asé, airport or dháke foijjonto bung ókkol bogara enar tara fitting gorí de kiyólla buli hoile atika Mog bagir torfóttun híntin chance loi goli ana atika gáñtir mazé hamla goribo, military checking mazé hamla goribo, ar ekkabar kobza gori felaibo buli héne héndilla military torfóttun dhorai enar ítara hamin agoloti already toiyar gorí diye. Morodor bái, aró sáñte sáñte ekkabar mazé ekka Bumi fara buli hoó, ennánor mazé héndilla e maicor 16 tarik, 12 maicor 16 tarik dinor 2 baze héndilla 500 foijjonto military ókkol zai enar Rohingya ókkolore héndilla fara fara zai enar Rohingya ókkolore dóribolla kucíc goijjé, ar kessú kessú dóri faijjé, ar kessú kessú dái enar ek farattú ar ek fara mai giyé. Aró héndilla kessú kessú zetará mane ki zetará dái enar no zagói gura gara fuain ókkol asé, yátoba ítarattú sukun no lage héndilla ze hoó de óile fottí gorottú héndilla serang ókkol loi enar morot fuaindor military council or mazé gola foribo buli hoine, hátiyar dóra foribo buli hoine, ar training loi enar héndilla Mog bagi loi enar mukabela gora foribo buli hoine héndilla military torfóttu serang loi enar giyé de asé, aró héndilla beci Rohingya ókkolore dóri enar loi giyé hoó de héndilla e dehá zar, aró sáñte sáñte héndilla zin dái enar giyé inore de tuwai tuwai dóri enar de military council or mazé gola foribo buli hoine héne military torfóttu dhomki di enar giyé hoó de héndilla e dehá zar. Hás gorí ene in óile Mog bagir channel or mazé héndilla Mog bagir report or mazé tara lekí de, buijjó né ze morodor bái. Aró sáñte sáñte héndilla hás gorí enar zin Busidongor mazé 4 lombor ekka buli hoine ze ekkán fara asé, yar age town or mazé hoindore zene furi felaiye, bade 4 lombor ekka zenne asé, ennán rel ekka hoó de riziya. Te fara hennánor mazé yó héndilla gota hailla dinor 2 baze héndilla tokoriban beci Mog bagi ókkol zai ene héndilla góror mazé zai ene ki gorí felaiye, gór ókkolore mane sek gorí gorí ene héndilla bodda bodda sóro saman ókkol, zin dami dami sóro saman ókkol asé, in musolmanottún hári hári loi ene giyói. Ar bad baki héndilla oindara de tokoriban 400 or uore uore foijjonto óibo. Age hono ekkán duiyan tinnán héndilla hono goinna de nai. Busidongor mazé already 400 or héndilla Busidongor mazé 400 750 gór ókkolore ki gorí felaiye, Mog bagir torfóttu oindara de na furi felaiye. Kiyólla buli hoile hás gorí na Busidongor mazé ze hodin mane musolmanor hodin name torika héndilla agor zobanar musolmanor hodin héndilla sis asé de inore ki gorí fele de, tara héndilla gór ókkol fara ókkol furai diye na musolmanor nam nicana ki gorí fele de, mitai fele de. Muúntu aiyé de zobanar mazé héndilla 2025 or mazé Bárot decor zodi héndilla zodi daidor manúic ókkol goli enar héndilla hono haban media ókkol, NGO ókkol goli enar osor saik goijjé zodi hoó de óile hín azi zago fán ítara name nosto no táke fán héndilla kucíc gorí Mog bagir plan, politic gorí ena hamin gorór buli hoó de héndilla e dehá zar. Hás gorí ena zodi social media mazé BDV sáte zodi dito, hás gorí ena Busidongor mazé network nai, network beci problem der na Allah buli hoó enar, tara ki gorí no fare de, mane ki network mazé di no fare de. Morodor bái, aró sáte sáte héndilla Mondu town or mazé ziín already ekkán Suesa buli hoó na, ze fara asé, fara inán yó de héndilla oin dara diyanar Mog bagir torfóttu furai di félaiye. Aró Suesar mazé héndilla military council ottú héndilla bodda bodda jahás loi aiyéna nisottún hamla goríbo, uottún héndilla jet loina hamla goríbo buli hoina hás gorí enar Mondu Nakekang aré kobza gorí félaiye de hénna nolla buli hoina hon Mog bagi yó gura gura dhorai kella buli hoile héndilla jahás loina aiyéna zodi nisottú mari dile farer, yáto uottú aiyéna aró mari farer. Hás gorí enar Mondu Nakekang ar dhahattu ziín fara ókkol asé, inore sáf gorí enar Mog bagir torfóttu tabah de borbadi gorí féle. Kella buli hoile hás gorí enar zaga hín or mazé aiyéna nizam or mazé raitta aiyéna matta dótto kiyót loi enar Mog bagi loi mukabela goríbo falla, endilla buli tari enar Mog bagir torfóttu dhorai enar héndilla tara héndilla ziín gáñthir dháke fara ókkol asé, héndilla Suesa asé, aró oinno oinno fara ókkol asé, beggúnor mazé héndilla oin dara dite rasta asé, ki gorí féle, furai féle Mondu town ore. Baradar bái, enaró sáñte háñte Mondur uttore ziín Rohingyar fara ókkol asé de asé, hás gorí enar Naishapur, Nainshong, ziín Habar Bilor fosínttu ziín fara ókkol asé, iínor mazé hás gorí enar Rohingyar góre góre zaiyéna héndilla Mog bagi só fúañti zaiyéna tara héndilla Rohingyar góror mazé góli enar fottí ekkán górottún mani ki ek góror mazé goru sól howá asé, héndilla Mog bagir átor mazé sarain diya foribó buli hoinar. Ar Mog bagir zimmadar ókkol Rohingyar tabbe só fúañti mili enar hás gorí enar fara hínor mazé, zar farar mazé, ekkán ekkán farar mazé héndilla uggwá uggwá dhañí góli enar mani ki tara héndilla hóbor zanaiye. Ki buli hoile, ze Rohingyar ottu januar ókkol falo de asé, héndilla muc, goru, sól, kura, añc, beggín eri ze honó januar falo de héndilla Rohingya ókkole e januaror inor har góror mazé howá januar asé, howá muc asé, howá goru asé, inor beggín nam diya foribó. Ar nam diyanar héndilla Mog bagire tes diya foribó. Tes óile onora añára decór mazé hásil hoó deri diya, hásil diya foribó. Zodi héndilla bosór bosór zodi héndilla yátoba bosór bosór yátoba mace mace héndilla zodi hásil no dere zodi hoó dile fali no faribo ei hísabe. Te ei hísabe Mog bagir torfóttu héndilla yó serang lo hoó de héndilla yó fúna zar. Baradar bái, enaró sáñte sáñte Mondur uttore hás gorí na, Mondu óite Mondur uttore ziín Rohingyar fara ókkol asé, fottí ekkán farar mazé héndilla Rohingyar tabbe só fúañti Mog bagi só, Mog bagi zimmadar só beggún héndilla bicí bicí zaiyénar ziín ARSA nojuwan ókkol héndilla aró REF, RSO héndilla dhoilla bodhoilla Rohingyar koumottú háte de party ókkol asé, zodi héçe zodi héndilla honó ekkán farar mazé aiyéna táikke, honó ekkán farar mazé aiyéna zodi honó ekkán górottu bát háiye zodi hoó de óile Mog bagire dahái dibolla buli hoina héndilla Rohingya ókkolore hoina zargói de dahá zar. Aró sáñte sáñte asé zodi héndilla tuáñra zodi no hoó, háte zodi party ókkol góli na tuáñra farar mazé táikke, tuáñra zodi honikka no hoó, honikka zodi ducmoni gorí lagai diyan zodi hoó de óile, añára farar thiya maliyana zali diyum buli hoina héndilla Mog bagir torfóttu héndilla dhomki dena zargói hoó de héndilla dahá zar. Ar sáñte sáñte héndilla de asé zodi hána diye zodi hoó de óile, ze góror mazé hána diye, hé góror gúre guccí thári loi zaiyéna duniyaittú furai félaibo, ar mani ki dhoilla bodhoilla torika loi na dhomki diye na héndilla Mog bagir torfóttu mitingor mazé hoina zargói hoó de héndilla yó fúna zar. Baradar bái, hás gorí enar Busidong ot de Mondu hás gorí Aikkaf. Busidong ot de Mondure ki gorí félaiye, furai félaiye tara. Ehón Aikkaf ore dóribolla tara héndilla kucíc gorer. Aikkaf or mazé dhoilla bodhoilla dui tin zagar mazé zaga asé, onora nam hoilam añí. E nam zaga hínor mazé ze Rohingya asé, maa boin ókkol asé, ehón ítara bicí dukkór halotor mazé. Uggwá zodi airport ot táke, zodi uggwá zodi gori giyé óile gori íba bum fúçi ene kore dui fal de zagói buli. Ar zodi héndilla manúic lainne zodi hoó de manúic dile manúic íba ki ói zagói, kore man tukura tukura boni zagói bumor mazé. Héndilla system gorí tara bum ókkol buá gorí enor military council or torfóttun aró héndilla mani ki gáñthir sairó hátu gat ókkol kuri ana héndilla gorí céppa gorí kuri anar Mog bagi ossó goille de óile tarare héndilla maribálla buli hena héndilla point gorí anar tara héndilla kucíc gorédde héndilla yó fúna zar. Etolla hoóide baradar bái, hás gorí enar ehón Aikkaf or maa boin ókkol ziín asé beggún elka dua goríba ar Busidong or Mondur añárar Rohingyar háte de ze party ókkol beggún Allah taala hefazot gorouk, ziín gorónor bútore manúic asé beggún Allah taala sucétona rakók, ebabe beggún elka dua goríba. Tó baradar bái, aijja ar video eddur, onora zodi faro de video beci beci share goríba. Ar ze bái ende subscribe no goró, ador báire ador lage de lokko subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.